منتخب تاع النيجر عنده البنيه مورفولوجيه قويه، لياقه بدنيه قويه وتقنيات قويه. الفريق تاع النيجر يدافع عن جروب، هما في الوسط كاين بوكو دو موند النيجر، راك شفتهم في الوسط يلعبوا في الوسط ويسون دور ويمسيو البالون. هذا المنتخب عنده ذكاء بالنسبه للاعبين تاعو، عنده يعني باش تشوف لاعبين. هدف ثاني جميل. هدف ثاني جميل. شوف لا مركزيه تاع اللاعبين هي ما تجعل هاد اللاعبين يكونوا عندهم جوده ويكون عندهم مستوى عالي. احسن لاعب هو سومانا اللي كان في شباب بلوزداد الان يلعب في النيجر. احسن لاعب. المقابله ما راحش تكون سهله رضوان. اللاعبين تاع النيجر ما عدا 3 أو 4 لاعبين اللي يتجاوزوا 28 سنه لا حتى 30 سنه، البقيه كلها يعني شبان، حتى لاعب شباب بلوزداد راهو يلعب عندهم. منتخب اللي عنده البنيه المورفولوجيه قويه، لياقه بدنيه قويه وتقنيات قويه. الفريق تاع النيجر اللي شفناه يدافع عن جروب ودور يسونجاج فريمون كيما يلزم الحال. و لا ديفيرونس بارابور لسيرتان بيي ياتاكيو افيك بليزيور جوار، يروحوا للهجوم كيما يقولوا، باسكو هما في الوسط كاين بوكو دو موند النيجر، راك شفتهم في الوسط يلعبوا في الوسط ويسون دور ويمسيو البالون. شوف النيجر لي 3 كومبارتيمون تاعهم متقاربين. واش قلت لك؟ ما كاش كاع الفراغ، ما كاش. واش قلت لك كيبدي؟ قلت لك سي ان جروب يلعبوا جروب وما ينكسيوش، ما يخليوش الفيد. شوف باش تشوف هنا هذا المنتخب عنده ذكاء بالنسبه للاعبين تاعو، وشوف لا مركزيه تاع اللاعبين هي ما تجعل هاد اللاعبين يكونوا عندهم جوده ويكون عندهم مستوى عالي. احسن لاعب هو سومانا اللي كان في شباب بلوزداد الان يلعب في النيجر. احسن لاعب. شوف عندهم لاعبين جيدين، لان الافريقيين دائما ما يكون عندهم هذاك الاندفاع الزائد، تقدر تجيب ضربه جزاء، تقدر تجيب ضربات حره. الحمد لله حيتاش كمل الترانسفير ديالي مزيان بخير وعلى خير، ومشيت لواحد الدوري اللي هو الدوري الفرنسي اللي كيعاون الشباب باش يكونوا في احسن فورما، وكنشكر الجمهور المغربي اللي دعمني بزاف، وكنبغي نشكر الدراري ديال ليكيب ناسيونال حيت كاملين دعموني مزيان في الترانسفير ديالي. الاجواء ديالها مزيانه في معسكر ديالنا، وتابعنا واحد الماتش مزيانين اللي هو النيجر وزامبيا، ومع غادي يكون الافتتاح ديال المركب مولاي عبد الله. غادي يكون واحد الاجواء اللي مزيانه بزاف، وكنبغي نقول للجمهور المغربي يحضر بكثافه باش يدعمنا اكثر واكثر باش نضمنوا الكاليفيكاسيون للكوب دي موند. كنمشي انا اول واحد عرفوا الدراري قبل مني، بداو كيعوتوا الدراري، فرحوا ليا، فرحت بزاف بالاستدعاء ديالي، والحمد لله. اللهم لك الحمد. كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالهم ان شاء الله يا ربي. المغرب كيبقى فيه اجواء خاصه، وسيرتو التيراني اللي غيتحل جديد ديال مولاي عبد الله غتكون فيه جماهير غيكونوا بزاف، وغتكون الاجواء اللي زوينه بزاف، وان شاء الله يكون الفوز من الحليف ديالنا ان شاء الله، يجيو يساندونا ان شاء الله وما يكون غير الخير. Ben voilà, ça a été un été un peu difficile pour moi et ma famille. Donc voilà, alhamdoulilah, j'ai réussi à trouver une porte de sortie, un projet sportif qui était le plus important pour moi avant d'entamer cette saison avec la CAN et la Coupe du Monde. Et voilà, pour moi le plus important c'est de trouver un projet sportif où je peux jouer, m'épanouir et montrer mes qualités et montrer aussi ce que je vaux pour peut-être montrer au monde entier ce que les Marocains sont. Ben voilà, à partir de maintenant c'est full focus sur la CAN. Voilà, ce sont des matchs importants, ce sont des qualifs de Coupe du Monde. Voilà, je pense que si on se qualifie pour cette Coupe du Monde, on va faire 4 Coupes du Monde d'affilée. Donc voilà, c'est historique aussi. Donc voilà, c'est très important pour nous, pour le groupe, pour le pays et pour tous nos supporters de se qualifier pour cette Coupe du Monde. Et Inch'Allah, une première victoire dans ce nouveau stade qui est magnifique. Mais voilà, on peut demander qu'une chose, c'est soutenez-nous, restez derrière nous. Un très bon état d'esprit. On ne se prépare pas que pour ce match. Il y a la CAN qui est très important, on pense beaucoup à la CAN, pas que à ce match-là, donc il faut se préparer pour la CAN et pour ce match-là. Toujours de l'amusement et du sérieux en même temps, il faut savoir être sérieux quand il le faut, et on l'est aux entraînements, et à la fin, comme vous voyez, on rigole un peu, mais le plus important c'est d'être sérieux. On va apprendre à se connaître beaucoup plus tôt dans la saison, qu'on aura plus de temps à se connaître, et de créer des liens sur le terrain. Non, bien sûr, ça va être l'un des plus beaux stades au Maroc, et pouvoir y jouer dessus la première fois, c'est un honneur, et il faudra prendre du plaisir et avoir les 3 points. Venez nombreux, venez nous supporter la première fois au stade,
et j'espère qu'on... Content d'enfin être ici, c'est incroyable, j'ai eu un accueil, un très bon accueil de la part de tout le monde et voilà, maintenant je suis impatient de commencer à travailler. Non, très bien, franchement ça fait un moment qu'on est en contact avec le coach. Voilà, il a toujours été de bons conseils et aujourd'hui je suis très content d'être ici. Ouais, j'ai pas encore vu tout le monde, mais non, c'est une fierté énorme d'être ici aujourd'hui et voilà, j'ai hâte d'apprendre à connaître tout le monde. Ouais, c'est sûr, je suis prêt à aider l'équipe. On m'a prévenu que l'ambiance serait incroyable. J'ai hâte de découvrir le public. Ouais, pareil, on m'avait dit aussi, j'avais vu des vidéos, mais en vrai c'est incroyable. Je crois que j'ai jamais vu ça un centre comme ça de ma carrière pour l'instant, donc il y a tout pour bien travailler. Moi, je suis encore plus impatient qu'eux de les découvrir. Et voilà, pour le public marocain, j'ai qu'une envie, c'est de tout donner et de m'arracher et de montrer de quoi je suis capable. Non, souvent on m'a posé la question. Pour moi, c'est une fierté. Je suis fier quand on parle de mon père. C'est une source de motivation aussi de continuer un peu l'histoire. No, it feels like coming home. When I arrived here, I see the people I already know from before and see the new faces. It's nice to meet new people, but very warm welcome, and I'm happy to be here again. I've watched, of course, the Moroccan national team always, and yeah, I've seen they have done wonderful things, amazing things. You see, there's a lot of quality with a lot of experience, but also a lot of talent. So it's متابعينا الكرام، الإعلام الجزائري ما تسطرش لهم من بعد ما شافوا تقدم المنتخبات الوطنية المغربية، وخصوصا ملي شافوا اللاعبين العالميين اللي كاينين عند المنتخبات الوطنية المغربية، وكذلك الأداء العالمي اللي كيقدموه المنتخبات الوطنية المغربية، إضافة إلى الإنجازات التاريخية والنتائج الرائعة اللي كتحققها المنتخبات الوطنية المغربية، سواء في البطولات الإفريقية أو في البطولات العالمية. وهذا الشيء بطبيعة الحال خلاهم مصدومين، وكيديروا المقارنات بين المنتخبات الوطنية المغربية والمنتخبات ديالهم، ولكن كيتصدموا في الاخر ديال هذه المقارنات اللي كتأكد لهم بأن المنتخبات الوطنية المغربية كتفوق على المنتخبات ديالهم. لهذا متابعينا الكرام، بغيتكم كاملين تعطيو لي الآراء ديالكم في أسفل هذا الفيديو هذا في خانة التعليقات، وبغيتكم أيضا توصلوا هذا الفيديو لأكثر عدد ممكن قدرتوا عليه من لايكات باش نطلعوا هذا الفيديو ونوصلوه ليهم أمام الإعلام العربي وأمام الإعلام العالمي.